Ase amang'ana amayia mono korwa ase ekaunti eria ya Nyamira gotoigorera ase marogoba ya bono. Nigo bono gati yamenye korwa ase echiro eria egotoka Mosobeti nonya ensemo ya Mosobeti barorokane kwemurungania kobwatekana nokoumbigwa kw'amagenderero ase ensemo eyio. Koreng'ana abaonchori amo nababwatani ao korwa ase ensemo ya Mosobeti nigo bono batebire buna nigo okong'usanana kwarorokane kobororo kw'amagenderero eye nkobwatekana buna ensemo eye nigo ere ase orobebe rw'ensemo eria y'ebunge ya Kitutu Masaba naboigo nebunge ya West Mugirango. Koreng'ana barabwo nigo batebeire buna ababunge babere korwa ase ebunge ya West Mugirango na ebunge eria Kitutu Masaba nigo barorokane kombia ase abwane mono ase okonyara gotasegetana ase amang'ana arengete amagenderero ekero chinsemo chinde chigendererete korosigwa boikeranu. Ng'amenye abwo nigo banyarire koboria ababunge abwo babere konyara gocha amo na koeneki buna ensemo ya mosobo etingonyarire goikeranigwa amagenderero buna chinsemo chinde eye nkobwatekana nokoba ase ororo bwe chibunge ibere. Nonya nabwo nigo banyarire koboria ekaunti ya Nyamira, omogavana naboigo amo nabarai bande koeneki buna Ensemo eye tegotigwa amaiga ane mono ase amang'ana arengete echiiro amo na konyara gokinia obonchoreria ase ensemo eyio. Amatuko twabere amange egesa twaete omorai oito okorwa omwana omo omorai Steve Mogaka, tanya gocha eground abwo nabo bare koiririata omosacha ng'a achie korechia Steve oirire, ebagontebia ng'a bagokwana korwa magega ng'a ba tanya gocha bakwane nabarobwo. Ekero tware request iga, twarenge ko request rende toirane ense eriogi rianse. Omorai nache mosabeti okorwa Steve Mogaka. Abwo nabang'ina aba bonsi pi, atotebie epaara eye ekona sentiro, oe chibesa chaibetwe, tochange omo tochange emechango, tonyore chibesa torosirie epaara. Number two, egento kia omoisia neke, ase ase tore ase seito enchoro moyo morango, ntobwate omochanga nyamirango seito to, intwe nabwo omochanga. Omochanga tari kogora, na barabwo besenka abanto baria tobwate nyamirango ekero eseito aria, batoe omochanga. Ntobwati nonya na abakora ng'aki esira ere, chitaya nchiyo, egochi goika saa moja, saa kumi na mbili abanto twachakire gotamatamana. Bono inche nare gosaba ng'a ecounty etorore naende etoinyore buna intwe aba bamosobete. Na egento kende, abachogi bagocha nabo bagosaba chibesa chinyinge sana obe tochoga na amang'ana ande. Bono etogochoga ntori korora, ayio naro nare goteba ase korwa echiro ya. Omoisimigwa nyaribo rende omogabana oito, abanto mbataka gokoimbichia orware lakini Nyasae akagokonya ogasoa. Otare gocha mosobetia obekere abang'ina etaya eye enene, erinde baonerie ebinto ekiagera bagochia goika saa moja, kwanyora basiekire bachire.